Raiderita? Espera que acabo. Roquito, Zumita, Escayita, ¡chis! Everestita, papi, salud. Ay, gracias, Raiderito. Raiderito y Raiderita. Hola, amiguitos. Bienvenidos a nuestro... ¡Ay, nuestro canal, chus! ¡Ay, madre mía! Oye, me parece, Raider, que te has resfriado. ¿Sí? No lo sé. ¡Achis! ¡Uy! No sé qué me pasa. ¡Ay, me pica mucho la nariz! ¡Ay! ¡Uy! Creo que vas a tener que ir a ver a la doctora Juguetes. ¡Achis! ¿Quieres decir? Sí, tanto estornudo no es normal. ¡Ay! Vaya. Bueno, amiguitos. ¡Ay, que me cae el moquillo! ¡Ay, me voy a ver a la doctora Juguetes! No sé, no paro de estornudar. Pero si yo hoy me he despertado súper bien. Pero, tío Raider... ¡Ay! ¡Achis! Ve a la doctora Juguetes, ve. Sí, chicos, esperadme, ¿vale? Ahora vengo. ¡Ay! ¡Achis! ¡Ay, pobrecito! Toc, ¿se puede? ¡Hola, Raider! ¡Ay, perdón, que estáis ocupados! Lo siento, me espero fuera. Tranquilo, que estoy acabando ya. ¡Ay, me duele la barriga! A ver, esto es un caso claro de indigestión. ¿Que has comido mucho, Papá Pig? Sí, que ha comido mucho. Se ha comido todo un pavo enterito con patatas, champiñones, zanahorias, brócoli. Bueno, vale, Pepa. Creo que lo tengo claro. Bueno, pues, señor Papá Pig, por favor, no coma tanto, que si no luego le duele la barriga. Claro, con esa barrigota, papá. ¡Ay! Es que estaba muy bueno. Bueno, pues venga. A ver, ya verá cómo se le pasa enseguida. ¡Ay, gracias, doctora! Venga, vámonos, Pepa. Venga. Ya verá cómo no es nada. Gracias, doctora. De nada. A ver, siguiente paciente. ¡Ay! ¡Uy! Vaya, qué mala cara hacía Papá Pig. Es que se ha pegado un atracón que no veas. Sí. ¡Ay, este Papá Pig! Bueno, ¿qué te pasa, Raider? Pues mira, es que no paro de estornudar. ¿Ah, sí? Igual es un resfriado. Uy, un momento. Ya llevo un montón de rato sin estornudar. ¡Ay! Pues entonces, a ver, túmbate. A ver, vamos a hacerte un chequeo. Te falta un chequeo. Oye, Raider, ¿qué tal? Hola, doctora Juguetes. Hola, ¿qué tal, Sky? Bien, voy a ver cómo está Raider, pobre, que no para de estornudar. Ah, pues desde que está aquí no ha estornudado. Hola, Sky. ¡Achis! ¡Uy! Hola, Sky. ¡Achis! ¡Uy! Pero bueno. ¡Achis! ¡Ay! Un momento. ¿Qué pasa, doctora Juguetes? Por favor, Sky, te voy a pedir que abandones un momentito la sala. Oh, sí, vale, me voy. A ver, Raider, ¿cómo estás? Ay, bien. Ay, mira, no sé, me entran estornudos de vez en cuando. Sky, por favor, entra. Ya voy. ¡Achis! ¡Uy! Creo que ya tengo claro el diagnóstico. ¿Qué pasa? ¿Qué tiene Raider, doctora Juguetes? Me parece que tiene alergia a los perros. ¿Qué? No puede ser. Pero yo no puedo tener alergia a los perros. Pero si siempre he estado bien con ellos. Y yo soy quien les da las órdenes. A ver, Sky, acércate. ¡Achis! ¡Uy! Sky, ¿te puedes ir un momento? Sí, me voy. Ay, ahora parece que estoy bien. Pero habrá sido casualidad. Sí, seguro. Sky, entra. A ver, ya voy. ¡Achis! ¡Uy, madre mía! Raider, me temo que vas a tener que abandonar la patrulla canina. Porque no puede ser que estés estornudando siempre que estés con nosotros. ¡Achis! ¡Ay! Pero yo no quiero abandonar la patrulla canina. ¡Ay, Raider! Ya sabes que las alergias, igual que vienen, se van, pero... tú me parece que no estás para estar con los perros, ¿eh? ¡Achis! ¡Uy! Por favor, Sky. No, ya me voy. No te vayas, Sky. Yo aguantaré lo que haga falta. Pero no puedes estar así, Raider. ¿Pero y qué hago? Tranquilo. Nosotros lo entendemos. Voy a decírselo a los demás. ¡Achis! ¡Uy! Tú decides, pero no sé, yo creo que tienes alergia. ¡Achis! Bueno, gracias, doctora Juguetes. De nada. Ay, pobrecillo. A ver, ¿qué le han dicho a tío Raider? ¿Qué pasa, tía Kai? Nada, no pasa nada. Pero Sky, ¿qué te pasa? Es que me
temo que Ryder tiene que abandonar la patrulla canina. ¿Qué? ¿Por qué? Porque tiene alergia a los perros. ¿Qué? No puede ser. Pero si siempre ha estado con nosotros de bien pequeñitos. Es verdad, tío, Ryder siempre ha estado con nosotros. Chicos. ¡Achis! ¡Oh! ¡Achis! ¡Ay! Es que no sé qué me pasa, que cuando estoy con vosotros no paro de estornudar. ¿Y si nos vamos, paras? Sí, si estaba con la doctora Juguete y había parado. Papi, ¿qué dice la tía Kai? ¿Que no cuenta con los perritos? No. ¡Achis! ¡Ay! ¡Achis! ¡Ay! ¡Oh! ¿Con nosotros tampoco? Pero papi, nosotros, Ryderito y yo, no somos perritos. ¡Achis! ¡Ay, ya lo sé, Ryderita, pero... ¡Achis! ¡Ay! Chicos, vámonos, vamos a hacer la prueba, a ver si es por ellos. Sí, a ver, ay, pero ¿quieres decir que no podrás estar ni con Ryderita? A ver, chicos, vámonos. ¡Achis! Pero papá, que me tiras. Jiji, lo siguiente, Ryderita. ¡Achis! Seguro que es por los perritos. ¡Achis! ¡Uy! Pero qué alergia, Dios mío. ¡Achis! ¡Ay! A ver, ya no a perritos. ¡Achis! ¡Ay, papi! Que con nosotros tampoco puede estar. Tranquila, Ryderita, tranquila. Lo solucionaré. ¡Chis! Me voy. Ay, me parece que no. Que me parece que el que tendrá que abandonar la patrulla voy a ser yo. Ay, me voy a recoger. Voy a hacer la maleta. Ay, con todas las cosas que he vivido con la patrulla canina y que ahora me tenga que ir porque me da alergia a los perros. Anda que... Bueno, voy a poner las cosas aquí. Tío Ryder, de verdad que te tienes que ir. Ay, Roquito. ¡Achis! Ay, no puedo estar así. Me iré a algún sitio y cuando se me pase esta alergia volveré. Ay, qué pena. Oye, Ryder. Dime, doctora Juguetes. Oye, he estado pensando en lo que te pasa, que estornudas y eso cuando viene la patrulla canina. Oye, ¿tú has visto si a lo mejor han gastado algún perfume o alguna colonia nueva que te pueda dar alergia? ¿Tú crees? Ay, no lo sé. A ver, yo les he llamado a todos porque siempre les llamo antes de empezar el capítulo, pero no sé qué estaban haciendo antes. Vamos a ver. Venga, patrulla canina, que va a empezar el capítulo y va a venir Ryder. Venga, todos a formar. Ya va, venga, vamos. Esperad, chicos, que tengo una colonia nueva. Que huele súper bien. Es de Sky y de la tía Everest. Ya veréis, vamos a oler súper bien. Venga, ven aquí, Cheisito, que te pongo. Muy bien. ¡Uy, qué bien huele! Tú también, Ryderita. ¡Uy, qué bien! Venga, ¡uy, qué bien huele! Venga, todos te ponéis un poquito de colonia. Con que viene tío Ryder. Everestita, venga, colonia. ¡Qué bien huele! Oh, entonces puede ser que a lo mejor sea la colonia lo que me dé alergia. Claro que puede ser. A ver, Everestita. Escayita, por favor, venid un momento. Seguro, tío Ryder. A ver si te hacemos estornudar y te pones malo. ¡Achis! ¡Ay! ¿Me podéis enseñar si os habéis puesto alguna colonia esta mañana? Sí, una colonia que huele súper bien. Corre, Escayita, tráela. Ya voy. Ya verá, tío Ryder, huele fenomenal. A ver. ¡Ay! A ver. Voy a olerla. ¡Achis! ¡Oh! Me parece que me da alergia. ¡Achis! ¡La colonia! Eso sería muy buena noticia, porque si solo es la colonia, con que no os pongáis esta colonia, ¡achis! ¡No tendría alergia! Pues todos al agua, a bañarse, a quitarnos la colonia, a ver si así el tío Ryder no estornuda. ¡Achis! Sí, vamos. ¡Ay, corre! ¡Achis! ¡Ay! Papi, que yo también me he puesto colonia. Pues sale, a ver, venga, vete a bañar, a ver. Papá, dime, Ryderito. Yo no me he puesto colonia porque era de chica y no quería. Muy bien, vale. Oye, mira, no estás estornudando con Ryderito. ¿Es verdad? Entonces está claro, es la colonia. ¡Ay, qué bien, doctora Juguetes! ¡Bien! Estoy súper contento. A ver, los que se hayan puesto la colonia, todos al agua. Es que yo al agua... ¡Achis! Vale, me voy
A ver qué tal, chicos. Patrulla canina, duchada, lavada y bien limpia, lista para entrar en acción, señor. Sí, Ryder, duchada, lo que haga falta para que te quedes con la patrulla canina. Muchas gracias, chicos. Oye, a ver qué tal. Yo no me había puesto colonia. Ya, Ryderito, y contigo no había estornudado. Pero conmigo sí, papi. A ver, ven aquí, Ryderita. Oye, pues no. ¡Ah! Era alergia a la colonia. ¡Qué bien! ¡Bien, papi, bien! ¡Uy, amiguitos! ¡Menos mal! ¡Uf! ¡Qué susto! Ya pensaba que me tenía que ir de la patrulla porque tenía alergia a los perros. ¡Qué mal lo he pasado, de verdad! Bueno, chicos, al final, alergia a la colonia, se quita esa colonia y ya está, arreglado. Bueno, espero que os haya gustado el vídeo. Si es así, dadle un like y no olvidéis suscribiros y compartir con todos vuestros amigos. Yo ahora os voy a hacer una pregunta. ¿Sabríais decirme a quién estaba curando la doctora Juguetes cuando he llegado a su consulta? ¿Lo sabéis? Pues venga, dejádmelo en comentarios, que me encanta. ¡Vámonos, chicos! ¡Lo habéis hecho bien! ¡Yo lo he genial! ¡Mira, ya no estornudas! ¡No, Marcelito, qué bien! ¡Vaya aventura! ¡Todos a jugar! ¡Patrulla canina! ¡Nos vemos en la próxima aventura, chicos! ¡Hasta luego! ¡Guau, guau!